Kejadian masa Bani Israel. Jadi na sidroe ureuëng, ureuëng abid, ahli ibadah, nyang cukup jeuet ibadah, hari-hari geuibadah. Tetapi gobnyan gasien dan na keuluwarga. Na keuluwarga. Na aneuk, ramé aneuk, zu iyalin itu, punya keluarga banyak. Na aneuk geuduek. Bak siuroe, beutôi-beutôi aneuk hana makanan. Ukuran gasien hana pat pajoh makanan. Hana bu lé. Hana makanan pokok. Sehingga aneuk ka iklik. Lakée bu, lakée makanan, hana peue geubri. Ha. Dudoe geukheun lé lakoe geuh bak peurumoh, "Hai mai, cit tauseuha lom lé gata, yé sinyak ka deuh, ka iklik deuh, hana makanan ka baroe ka. Ci jak lé, jak mita siat beuna kui pajoh lé aneuk." Ka geulakée bantu bak peurumoh. Geubeudôh peurumoh geuteubiet dari rumoh. Ka mita bu keu aneuk. Geuteubiet geujak lah bak sidroe ureuëng kaya. Inan harapan beugeubantu siat. Meurumpok lah ngon sidroe tajir, sidroe peungusaha kaya. Ka peugah hai lé ureuëng inong nyan bak ureuëng kaya nyan, "Neubantu lôn, aneuk lôn ka deuek. Hana bu ipajoh, hana peue ipajoh." Dudoe peue kheun lé ureuëng kaya, "Jeuet, teutapi ka peutrok heuet lôn, layani lôn." Sijih payah, maksud jih meunoe payah na imbalan lah. Ha, katem layani lôn, artinya diajak berzina, baru lôn bi. Fasakatat lah. Dudoe watée nyan tawaran, teuiem ureuëng inong nyan. Hana teujalok geuh nyan tawaran. Fa'adat, dudoe beuh gak woe. Ilôn nyoe nyan han. Ka geuwoe lam rumoh keudeh. Watée geuwoe keudeh u rumoh, trok keudeh, bai kalon mak hana geupo sapeue. Yie harab jih preh-preh geupuwoe breueh puwoe makanan. Aneuk nyan ka deuek. Si aneuk manyak-manyak nyan diranggoe, "Mak, lôn deuek, lôn deuek. Mak, neubi bu, lôn deuek." Watée iklik aneuk, nyan keuhai geutheun lé. Alah, nibak meunoe-meunoe ka keubah lôn tem keudeh. Hai geutheun peundeuritaan aneuk jimoe deuek ikeue mata geuh. Ka keubah lôn theun dosa. Dong balek lom, dosa ka keuh dosa aju keudeh bak deuek aneuk teuh. Trok keudeh meurumpok lom. Aneuk lôn ka iklik, lakée bu, neubantu lôn siat. Man ata lôn pakat katem. Gila gaya. Jeuet sie. Jadi watée jih, inan watée kiri, inan keujadian. Sigohlom melakukan nyan bergetar tuboh ureuëng inong. Seakan-akan teusuet singkée, teusuet tuot, teumakot that. Geukheun lé ureuëng agam nyan, "Pakon meunan kah? Peue sabab meunan keuh meutat-tat keuh?" "Lôn teumakot keu Allah, ya lôn keu Allah." Watée nyan ureuëng agam nyan sadar. Kah hai inong hai, lam kondisi meularat mantong teumakot keu Allah. Masa lôn lam kondisi normal hana teumakot keu Allah. Hidup meularat keu bu aneuk, han kalap mata, han geulap pikeran. Teutap mantong teuingat keu Allah walaupun untuk keubutuhan rumoh tangga. Maka lôn leubeh pantas teumakot keu Allah. Jinoe nyoe pat hareuta kapuwoe, Dan lôn han lôn peubuet atra nyoe, lôn juga teumakot keu Allah. Maka geujok hareuta kon lagée lakée kôb jai geujok. Ka seudeukah nyan, ka ikhlaih. Kôb jai puwoe ureuëng inong nyan keudeh. Watée nyan neuwahyu lé Allah bak Nabi Musa, kareuna watée nyan mantong na Nabi Musa. Hai Musa, "Qul li fulan bin fulan, inni qad ghafartu lahu." Hai Musa, jak peugah siat bak si Pulan bin Pulen, ya ureuëng agam bunoe, lôn ka lôn peuamphon dosa jih. Dudoe geubeudôh Nabi Musa, geujak jipeuleueh bak ureuëng agam nyan. Teuh bak ureuëng agam nyan. Nyoe na, lôn nyoe geuyue jak lé Allah bak gata. Nyoe pasti na masalah, na keujadian di gata. Ci ceurita siat bak lôn. Ha. Hana geupeugah peue ka geupeuamphon dosa lé phon. Geutanyong peue na hai sehingga, peue na hai gata sehingga Allah geuyue meurumpok gata bak lôn. Peue na hai, peue na keujadian. Meuceurita that bunoe. Ceurita that jih. Oh, meunyoe nyan ceurita, beurarti nyoe keuh Allah geusampaikan dosa gata ka neupeuamphon lé Allah. Peue sabab? Karena geutinggalkan melakukan kesalahan karena rasa takut kepada Allah. Nyoe keuh meunoe seubeuna jih, pola kehidupan ureuëng beriman.